Helo! Dyma fideo bach i ddangos i chi sut mae Zoom yn gweithio i chi fedru defnyddio Zoom i gynnal eich gwersi ar-lein. Chwiliwch am Zoom ar Google, neu ewch i www.zoom.us. Bydd rhaid i chi greu cyfrif i ddechrau. Wedyn cliciwch ar My Account. Ar y chwith bydd gennych chi opsiynau. Meetings, Recordings a Settings ydy'r rhai pwysicaf. Yn Settings, da chi medru dewis yr opsiwn Breakout Rooms. Bydd rhaid i chi dicio'r botwm Breakout Rooms mwyn i chi fedru defnyddio hwn yn y wers. Mae opsiynau eraill yma hefyd, fel bwrdd gwyn a rhannu sgrin. Yn Recordings, byddwch chi medru ffindio eich gwersi da chi wedi recordio. Yma, da chi medru clicio ar Share mwyn rhannu'r wers efo'r disgyblion. O dan Meetings, bydd eich cyfarfodydd a'ch gwersi chi i gyd. Cliciwch ar Schedule a Meeting mwyn trefnu gwers newydd. Rhowch deitl i'ch gwers. Dewisiwch ddiwrnod ag amser, pa mor hir ydy'r wers, a cofiwch dewis y gwahaniaeth amser cywir. Os ydy'r wers yn ailadrodd bob wythnos, gallwch chi glicio Recurring Meeting. Gallwch chi newid y cyfrinair, a cadw'r cyfrinair yr un fath i bob gwers. Cliciwch ar Save i gadw eich gwers. Mwyn rhannu'r ddolen a'r cyfrinair efo'ch disgyblion, cliciwch ar Copy Invitation a copiwch y ddolen a'r gyfrinair yma. Dyma'ch gwers yn barod i ddechrau. Cliciwch Start i ddechrau'r wers. Dyma ni yn y wers. Ar y chwith, gwaelod ar y chwith, dych chi'n gweld Mute, lle gallwch chi roed y sŵn i ffwrdd neu ymlaen, a'r camera, lle dych chi'n gallu roed y camera i ffwrdd ag ymlaen. Yng nghanol y sgrin ar y gwaelod, mae gennych chi'r botwm Chat. Yma dych chi'n medru sgwrsio efo'r disgyblion, dych chi'n medru anfon neges at bawb, neu neges at un disgybl yn arbennig. Cliciwch ar y tri botwm, y tri dotyn, mwyn safio'r chat. Bydd y chat yn cael ei safio ar eich cyfrifiadur. Rhannu sgrin. Cliciwch ar Share Screen. Da chi'n medru rhannu sgrin ar y we, enghraifft, gyda'ch disgyblion. Neu da chi'n medru rhannu bwrdd gwyn. Ar y bwrdd gwyn, bydd gennych chi offer fel hyn, i ysgrifennu a teipio. Os na bydd hwn yn ymddangos, bydd rhaid i chi hofran ar top y sgrin a clicio Whiteboard. I ddileu popeth, cliciwch Delete, ac i gadw'r sgrin, os ydy hynny yn ddefnyddiol i chi, cliciwch Save. Mae'r opsiynau eraill ar gael wrth clicio ar y tri dot. Yma mae'r Chat, a'r Breakout Rooms, ac opsiynau eraill. Mae bosib rhannu sŵn yn unig, hefyd. Cliciwch ar Advanced, a dewisiwch rhannu sŵn y cyfrifiadur yn unig. Mae hyn yn ddefnyddiol iawn i rannu clipiau sain o'ch cyfrifiadur tra byddwch dal yn gweld pawb ar eich sgrin. Recordio'r wers. Cliciwch ar Record a dewisiwch Save to Cloud. Bydd hyn yn galluogi chi rannu link gyda'r disgyblion wedyn iddyn nhw gallu lawrlwytho'r wers ar ôl iddi orffen. Yn aml, bydd y ffeil yn rhy fawr i rannu os ydych chi'n safio ar y cyfrifiadur. Breakout Rooms. Mae Breakout Rooms yn caniatáu i chi rannu pobl mewn grwpiau bach i wneud gwaith sgwrsio neu gwaith par neu gwaith grŵp. Chi sy'n rheoli y Breakout Rooms.
cliciwch y botwm Breakout Rooms, a dewisiwch sawl ystafell ydych chi isio agor, ac agorwch ystafelloedd. Byddwch chi'n gallu symud pobl o un stafell i'r llall, gan eu llusgo nhw, neu byddwch chi yn gallu ymuno hefyd ar Breakout Rooms i fynd i edrych ac ymweld â phob grŵp. Mae'n bosib cau ac ail-agor y grwpiau. Cliciwch ar Recreate i gymysgu'r grwpiau. Fel rheol, pan ydych chi'n agor y Breakout Rooms, mae pawb yn gweld neges ar eu sgriniau i ymuno ar ystafelloedd. Os nad i hyn yn digwydd, rhaid i chi annog eich disgyblion i edrych ar wilod y sgrin a clicio Breakout Rooms a chwilio am y neges yma. Fel arfer, pan ydych chi'n cau y Breakout Rooms, mae gan bawb 1 munud i ddod yn ôl i'r grŵp mawr. Os ydych chi eisiau rheoli yr amser yma, cliciwch Options. I orffen eich gwers, cliciwch End, neu cliciwch Leave Breakout Room os ydych chi dal yn yr ystafelloedd bach. Felly, dyna sut mae Zoom yn gweithio. Os gennych chi unrhyw syniadau, neu ydych chi wedi ffeindio rhywbeth arall ydych chi'n medru wneud ar Zoom, ysgrifennwch yn y sylwadau o dan y fideo. Pob lwc!